di Tuhan, mauliate ma nang di borungku dohot helangku. Dison ro do hami, bapakmu dohot bapatuamu, bapa nangudamu, i ma di manggohi gok ni las ni rohanta di apala tingki on, di naung udur hita nangkin sian joro ni Debata mangalap pasupasu, i ma parsaripeonmuna, di naung sada hamu, holan i do tonanami. Hot ma hamu songon hata ni Debata na nidokna i nangkin, di hata na pamasumasuon na sian gareja i, so tung gabe mose, jala ingot ma hamu janjimuna i, ingot hamu ma i Tuhan. Dison di las ni rohanami, dipasahat hami do songon dengke simudurudur, dengke sahat, dengke tio. Pintannami do tu Amanta na martua, manggohi las ni rohanami, asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan, jala tio ma mual tapuonmu tu joloan ni ari on, jala anggiat dapotan angka sinangkap ni rohamuna, songon hata ni natuatua dohononnami, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Dung dipasahat hami dengke simudurudur dohot dengke sahat dohot dengke sitiotio, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Mulala jala otik so sadia, unang ida godangna. Songon hata ni natuatua na mandok, sititi sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na pinatupa ni bapakmu dohot omakmu, Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu, Tulang. Boru ni hasuhuton, boru Marbun, sektor 7, sektor 2, urupi hamu hami. Pir ma pongki, bahul-bahul pangamuan. Pir ma tondi muna, boru nami. Juma nang pangomoan. Boru nami, amang boru nami, lae nami, bere nami, ibebere nami. Suang songon i dongan sahuta nami. Urupi hamu amang, angka na mambagi sipanganon. Lumobi ma di angka horong ni raja ni tuturta saluhutna. Di hulahulanta di horong ni Raja Hutabarat, suang songon i nang di hita. Parjolo ma sian hulahulanta, pareso hamu. Hulahulanta Raja Hutabarat. Horas, horas. Hupasahat hami ma tu hamu raja ni amangboru nami. Mauliate ma di hamu hulahula nami, Raja Hutabarat. Mangido ma hami raja nami di na laho manguduti angka na pasahathon dengke holong. Molo pe sian hami sian uduran ni hulahula nami Raja Sinaga parjolo tulang pasahathon dengke tu hela. Mauliate ma di Tuhan di denggan basana dohot asi ni rohana. Sadari on bere dohot ho boru nami, nunga sahat pasupasu ni Tuhan, i ma pasupasu pardongansaripeon di hamu. Hami sian tulangmu las rohanami, jala tongtong di bagasan tangiang. Marhite i ma ro do hami tulangmu mamboan dengke simudurudur, asa sauduran hamu tu dolok tu toruan. Di na uli na denggan rap hamu laho mangulahonsa. Dengke sitio, asa tio ma pansarian, pansamotan dapotanmu tu joloan ni ari on. Dengke sahat. Asa sahat ma na uli, sahat na denggan. Ditumpak asi dohot denggan basa ni Tuhan. Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon on pe na boi pinatupa ni tulangmu, Tuhan Debata ma manggohi pasupasuna. Botima. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni berengku dohot boru nami, lajulaju ma nang pangomoan tu joloan ni ari on. Botima. Oke. Marsiaturan hamu angka ito. Di angka sipanganon saluhutna respek hamu. I do. Jadi suang songon i ma di hamu hulahula nami. Nunga sidung sian hulahula nami Raja Sinaga, pinasahat ma tu hulahula ni hulahula i. Botima. Nami. Dung simpul annon nasida pasahathon dengke tu pengantin, laos udut ma di hulahula i. Gabe ma. Jadi mamereng ma hita tong nang di situasi. Ina ma. Molo tung pe au mangkatahon ate, sisada hata ma hita saluhutna. Gabe ma jala horas tumpahon ni Amanta na martua Debata. Di ari na uli di bulan na denggan on, di singkop ni hulahula nami Siahaan. Naung manjalo pasupasu parbagason bere nami Barua dohot Bawa sian bagas joro ni Tuhanta. Ro do hami naeng dison tulangmuna. Dohot do hami nang marlas ni roha. Tangiang nami anggiat ma manangi marbinege Amanta na martua Debata. Dung simpul annon hulahula Siahaan baru tu tulang. Asa dapot gabe keluarga na berbahagia. Asa dapot keluarga na dos rohamuna. Dos rohamuna tu dolok, dos rohamuna nang tu toruan. Di singkat ni silas ni roha nami, diboan hami dison dengke na mokmok, dengke simudurudur, dengke tio dohot dengke sahat. Di atas ni pinggan na hot, di atas ni indahan na las. Asa hot, hot ma di hamu tutu panggabean, hot nang angka parhorasan. Las ma roha ni badan nang tondimuna. Mokmok ma nang pamatangmuna. Mudurudur pomparanmuna tu joloan on tumpahon ni Amanta na martua Debata. Asa tiotio ma mata ni mual dapotanmuna nang tu angka tingki na laho ro. Asa hata ni dengke na naeng sipasahaton nami. Asa sahat ni solu ma sahat tu bontean. Leleng ma hita mangolu, sahat ma hita jala gabean. Songon i ma hata na boi pasahat hami. Tanggal 2 ma. Hah? Olo, hujalo hami. Pos ma roham. Alai jolo sahat tu panguluan. Jadi, ya, di sini kami datang dari tulangnya Bapak sama tulangnya Opung memberikan ikan kepada kalian. Pengertiannya gini aja lah. Ini ikan selalu berjalan beriring. Jadi harapan kami, Opungmu, bahwa kalian ke depannya harus selalu berjalan seiring, seia sekata untuk mengarungi perjalanan hidup, supaya kalian sukses dalam menjalankan kehidupan. I ma sidohonon nami tu hamuna, mauliate ma. Asa hujalo hami jo dengke siukon nian. Hah? I do. Jadi, boha di hamu angka, jadi suang songon i ma di hamu raja ni hulahula nami. Molo pe annon dung sidung tangiang mangan raja nami hulahula, sahat angka dengke sian raja ni tuturta saluhutna, uli ma rohanta. Suang songon i ma di hamu pangula ni huria nami, di dongan tubu nami, baen hamu ma amang tangiang mangan.